horc nyei guan cuotv daaih oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. O Ziouv Tin-Dorngh Diex, ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo gengh duqv longc hnoi-hnoi muonz-muonz dongh yie mbuo ganh nyei nqorngv-famv, yie mbuo ganh hnamv nyei hnamv zaaic, dongh nyungc-nyungc Ziouv ceix daaih dunh yunh longx nyei bun yie mbuo, bun yie mbuo yietc zungv ih hnoi jiu-baang nzuonx daaih juangc jienv fu-sux, juangc jienv baaux nzung ceng meih, bun naaiv deix nzung nyei joux-joux waac orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo hnamv zaah sinx yie mbuo nyei hnyouv, mangc gaax yie mbuo yiem haaix bouc ndau caux Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yietc zungv maaih qaqv maaih gong zoux, jiex mingh jiex daaih, lorz nyanc lorz hopv, maaih baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo fongc horc deix baav dongh yie mbuo horpc zuqc bun nzuonx longc zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv jangv buangv lungh ndiev, haih duqv mienh dongh ngorc oix haiz Ziouv nyei kuv fienx naaiv deix nyaanh haih mingh taux wuov longc zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Tov zorqv ih hnoi yie mbuo yietc zungv oix duqv haiz nyei Ging-Sou nyei waac yaac fih hnangv nyei tengx yie mbuo, bun Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv zoux gong, bun Ging-Sou nyei waac dorh yie mbuo, fingv yie mbuo ndorm muonz aengx gauh nitv fatv Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ziangh jienv nyei Ziouv oc, maiv gunv mbuo nyei m'zing mangc mv buatc, mv baac dongh mbuo buatc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc nzueic nyei, nyungc-nyungc gengh longx haic oc, mbuo ganh hnamv maiv zaaic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc za'gengh muangx nor, Tin-Hungh za'gengh faaux naaiv, baamh gen oix zuqc nyieqc nzengc. Tov muangx waac ninh ndongc naaiv hnamv meih mbuo, gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx, Tin-Hungh maiv duqv dingc zuiz. Muangx gaax, dongh yiem loz-hnoi wuov zanc, Laengz zingh, yie tov laengz zingh weic Ziouv korv-lienh ceix en bun. Yie ganh tov fongc horc sin caux hnyouv bun Ziouv naaiv. Bun mbuo souv jiez sin juangc jienv baaux nqa'haav laaix diuh nzung oc. Ziouv Yesu gengh hlo haic oc. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov mangc meih weic zuqc Ziouv ganh zeiv lungh ndiev nyei maanc muotc, haaix zanc buatc meih, haaix zanc duqv haih mbuox ong mbuo yiem gu'nguaaic lungh, maaih Ziouv zeiv nyei ga'naaiv, yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic, yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnangv taux Tin-Hungh ninh gengh maaih korv-fiqv ninh nyei nduov dorn, jiex daaih tengx yiem nyei zuiz, zuqc siou kouv naaiv, dingc wuoqc ziepc nzaangc weic yie, yie dorh ziex Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic, yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei tov, maaih zanc mbuo haih muangx longx mingh ninh daaih dorh yie, nzuonx mingh yiem mbuo tin-dorngh. Yie oix guei jiex yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie zungv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn ndorm oc. Mbuo buatc fangx nyei fai? Oix bun meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic jangx taux oc, njang-hnyangx 2023, nzuonx Christian camp wuov oc, nzuonx lorz Ziouv. Ba'hnyangx mbuo mingh gau douz laanh mbox mv duqv mingh, jorm hnyouv daaih. Hnangv nor ih hnyangx yaac fih hnangv nyei, longc ba'hnyangx nyei hoc dauh oc, jorm hnyouv daaih. Hnangv nor orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic, mbuo mingh naaic laangh nyei lorqc, mv jorm, maaih ndiangx gomv jienv nyei. Hnangv nor mbuo mingh wuov duqv buatc mienh, duqv buatc mienh duqv haiz siang-waac, siang-hnaangx, siang-lai. Dongh wuov mbuo yiem naaiv gu'nyuoz mbuo nyanc, haaix zanc yaac nyanc wuov deix lai-hnaangx hnangv. Mbuo zuqc mingh bun dongh wuov mbuo nyei dongh wuov lingh wuonh aengx duqv nyanc ganh nyungc hnaangx, ceix mbuo jorm, bun mbuo jorm hnyouv. Naaiv se bun mbuo buatc taux mv deix fangx hnangv lorqc, dongh wuov mv zeiz dauh baav hnangv. Yie mbuox mbuo jiu-baang doic hnyangx mbuo zoux bieiv nyei mienh mingh aav lamh nzengc aqv. Zengc dauh baav hnangv, nziex mbuo maiv doic daaih cetv nyei. Dangv faix aqv oc. Hnangv nor, dongh wuov mbuo zuqc zorqv vacation i hnoi fai yietc hnoi. Gorngv mbuo diev duqv mv nangc kouv nor, mbuo Sunday nzuonx Monday nzuonx duqv gong nyei oc. Nduqc hnoi Friday. Hnangv nor naaic dongh wuov mbuo domh nzoih aengx juangc jienv, zungv horpc zuqc guon jienv leiz-baaix dorngh aqv. Naaiv norm hnoi Sunday naaic, Richmond ninh mbuo guon jienv leiz-baaix dorngh aqv. Naaiv norm hnoi. Hnangv nor naaic mbuo horpc zuqc fih hnangv nyei hnangv ninh mbuo nor nyuoqc. Dongh wuov mbuo aengx gauh go deix, mbuo aengx mingh gauh camv nor, dongh wuov gauh yaauc nyuoqc. Zoux nyungc ga'naaiv gauh yaauc. Mbuo haih tengx duqv mienh nyei nyuoqc. Mienh tengx mbuo, mbuo tengx mienh naaic henv jorm hnyouv fai daaih. Dongh wuov yie oix ndouv meih mbuo mingh, dongh wuov bun meih mbuo dongh wuov jorm hnyouv. Gorngv mbuo fungx yiem wuov mbuo nyei leiz-baaix dorngh hnangv jorm mv baac gauh aqc. Mbuo mingh wuov naaic mbuo buatc mienh jorm hnyouv nor mbuo yaac oix jorm hnyouv. Sienx Tin-Hungh naaiv, mv zeiz kungx sienx hnangv nyuoqc. Sienx daaih mbuo zuqc jorm hnyouv nyei. Jorm hnyouv juangc jienv ceix Giduc nyei sin faaux, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Hnangv nor mbuo mangc liuz norm fangx se taux aengx da'nyeic norm, da'nyeic norm mbuo nyei, haaix? Dongh wuov gorngv gau la'kuqv mingh oc, la'kuqv mingh oc, tengx wuov fu'jueiv daux gaux, dongh wuov ba'laqc a'hneiv haic mbuo nyei wuic nyuoqc, mv jangx haaix nyungc aqv. Hnangv nor, hnangv nor dongh wuov bun meih mbuo hiuv duqv oc, lomh nzoih dengv doic mingh laanh orn laanh nyei hnyouv. Kouv nyei, hiuv duqv mbuo naaiv bieqc cie mingh naaic cie forngv mbuo taux wuov mingh nor, dongh wuov kouv deix nyei mv baac kouv yaac dongh wuov mv zeiz la'guaih kouv hnangv nyuoqc, weic Tin-Hungh kouv. Weic Tin-Hungh kouv naaic longx nyei, Tin-Hungh bun mbuo henv nyei hnangv nor. Hnangv nor dongh wuov daux gaux bun fu'jueiv oc. Hnangv nor fu'jueiv faaux duqv oc. Fu'jueiv aac, coming. Why did you drop your squishmallows? Mbuo naaiv hnangv. Mbuo weic mbuo domh mienh, domh mienh kaatc daaih fu'jueiv yaac kaatc hnangv nor ni. Mbuo fu'jueiv domh mienh oix zuqc zoux nyungc zeiv bun fu'jueiv yaac hnangv buatc duqv buatc nyungc zeiv longx ninh mbuo yaac daaih camv hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang doic maaih fu'jueiv dorh jienv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac njaaux Ging-Sou ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv Yesu bun ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo maiv lueic, yaac tengx jienv njaaux nyei fih hnangv nyei jorm hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv njaaux fu'jueiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun, tov Ziouv yaac bun cong-mengh ninh mbuo, bun fu'jueiv bieqc hnyouv ninh mbuo njaaux nyei waac, bun fu'jueiv yaac hlo daaih, bun ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc duqv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix naaiv nyungc fuqv bun. Laengz zingh Ziouv oc. Zanc yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo mangc mbuo nyei hoc-dauh, ih ndorm nyei hoc-dauh se oc, nduov wuov juangc jienv ceix, juangc jienv ceix Giduc nyei sin faaux. Se yiem wuov E^fe^so Ging-Sou 11 zaang mingh taux 16 yiemc, mbuo haiz maac nyei orqc, mv deix Ging-Sou waac naaiv, weic zuqc mbuo hiuv duqv E^fe^so Ging-Sou naaic mv maaih, Baulo gorngv mv maaih hnyouv la'nyauv nyei sic. Ninh mbuo norm jiu-baang naaiv sung nyei, ninh mbuo haaix zanc yaac maaih dongh hnyouv nyei, mv baac maaih douc nor ninh mbuo namx hnyouv, namx hnyouv nor, mbuo hiuv duqv mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo jorm hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo namx hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo haiz a'hneiv gau daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haiz taux leiz-baaix hnoi naaic mbuo haiz mv oix daaih hnangv nor yaac maaih. Mbuo hiuv duqv norm-norm jiu-baang zungv maaih naaiv nyungc mienh. Hnangv nor se daaih mbuo zuqc haiz liuz aengx haiz Ging-Sou nyei waac se haiz meih mv nzunc maaih haiz hnangv jangx mingh mv zuqc meih, tengx mv duqv meih, mv taux meih nyei hnyouv. Da'nyeic nzunc nor ninh haih taux meih nyei hnyouv. Hnangv mbuo hoqc haaix nyungc yaac zeiz nyei, mbuo hoqc jienv mingh nor ninh zungv oix daaih tengx mbuo, caux mbuo mingh wuic yaac fih hnangv nyei. Ih hnyangx, ba'hnyangx yie mingh haiz mv tengx, ih hnyangx yie mingh nor tengx. Hnangv nor nzunc baav mbuo mingh mv tengx, nzunc baav mbuo mingh tengx. Bun mbuo yiem mbuo jorm hnyouv nyei jauv naaic maaih dorngx haih ceix mbuo faaux. Hnangv nor fih hnangv nyei, ih ndorm mbuo nyei hoc-dauh gorngv juangc jienv ceix jiez Giduc nyei sin. Gorngv mbuo mv juangc jienv ceix, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Mbuo hnangv haaix nor bun Yesu nduov wuov bun ganh norm sin dorh jienv mbuo, mbuo liemh mv dongz naaic, mbuo hnangv haaix nor haih jorm hnyouv nyungc wuov, mbuo haaix nor haih ceix. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc juangc jienv horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, juangc jienv ceix hnangv nor. Hnangv nor mbuo daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic. Ziouv longx haic. Ziouv bun yie mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv, benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie mbuo haih duqv hiuv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih zanc yie oix doqc mv deix Ging-Sou. Yie tov Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem nyei hnyouv ganh bun yie bieqc hnyouv ndaangc, bun yie haih porv duqv mengh, yaac tengx jienv yietc zungv jiu-baang doic maaih nzieqc zingx nyei hnyouv muangx mv deix Ging-Sou nyei waac oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo doqc jienv mingh gorngv jienv mingh orqc, bun mbuo hnangv nor mangc da'nyeic kang, doqc da'nyeic kang mbuo buatc yaac maaih fangx, yaac maaih Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Ninh gorngv, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx mienh, maaih deix duqv zoux jiu-baang, duqv goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Se dongh naaiv dauh Ziouv Yesu aqv, zoux mbuo nyei ba'gi yungh Ziouv. Ninh bun zingh nyeic mbuo yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz yietc norm yietc norm jiu-baang duqv mv deix zingh nyeic daaih dorh jiu-baang, goux jiu-baang, mangc jiu-baang, njaaux jiu-baang, bun dauh dauh mienh haih hlo benx domh mienh. Hnangv nor meih se daaih meih njaaux yie, yie njaaux meih, meih oix zuqc zipv yie, yie oix zuqc zipv meih nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei zingh nyeic se yiem njiec jiu-baang hnangv nor. Gorngv jiu-baang mv maaih mv deix, mv maaih mv deix yietc nyeic, nduov wuov jiu-baang mv hiuv duqv mingh haaix, mv maaih hnyouv mouz deic aqv. Hnangv nor se daaih jiu-baang naaic oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih mv deix gong-mienh daaih nduov wuov fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang cuotv guoqv, zunh kuv fienx, ziex nyungc yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo mangc maaih bieiv dorh hnangv nor. Mv deix naaiv Ziouv Yesu bun daaih nyei zingh nyeic hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih nduov wuov oix zuqc jorm hnyouv. Ih hnyangx nyei hoc-dauh gorngv oix zuqc jorm hnyouv wuov. Hnangv nor gorngv mbuo mv jorm hnyouv naaic, mbuo fungx sienx daaih, mbuo fungx zueiz jienv benx gu'nguaaz hnangv, mv haih hlo. Mbuo yaac mv haih jorm hnyouv aqv, gorngv mbuo mv haih hlo benx domh mienh hnangv nor. Yesu mienh naaic hnangv nor nyei, gorngv mbuo mv haih benx domh mienh nor, mbuo daaih za'naaic nduov wuov sienx daaih hnangv. Sienx daaih haaix zanc yaac sienx daaih hnangv, ninh daaih mv maaih ganh nyungc tiuv. Mienh mv buatc taux Tin-Hungh yiem mbuo, Tin-Hungh yaac mv hinc yiem mbuo. Hnangv nor mbuo daaih haaix zanc daaih dongh mbuo nyei loz-maengc hnangv nyungc wuov. Dongh mv dauh aqv bun zingh nyeic mbuo, Yiem naaiv mbuo haih hlo mingh hnangv nor. Da'nyeic kang, da'nyeic kang, ninh hnangv naaiv, ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Duqv naaiv aqv, dongh deix fangx naaiv ninh eix leiz ninh beiv taux oc. Mbuo buatc maaih deix haih nanv jienv Ging-Sou haih njaaux mienh, maaih deix haih juangc jienv ceix camv nyei, mv gunv m'jangc m'sieqv, mv gunv mienh lunx mienh, juangc jienv ceix Giduc nyei sin. Hnangv nor se daaih mbuo se daaih hiuv duqv taux mbuo jiu-baang mienh naaic hnangv nor nyungc. Gorngv mbuo mv hiuv taux hnangv nor nor, mbuo gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh yie mv zuqc sipv mienv hnangv, nduqc nduqc nyungc guangc ndutv mienv hnangv. Hnangv nor naaic mbuo laanh mv ceix laanh naaic, mbuo hnangv haaix nor, wuov hnangv haaix nor haih hlo nyungc wuov. Hnangv nor Ging-Sou cai njaaux mbuo, mbuo zieqv duqv naaiv, bun mbuo mv zeiz sienx daaih hnangv. Mbuo sienx daaih naaic mbuo oix zuqc dongh hnyouv nyei, oix zuqc hlo, oix zuqc henv, oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo njaaux, mbuo njaaux taux ndau wuov 101 buonv sou jiex wuom nyei leiz buonv sou yaac fih hnangv nyei, ndau wuov oix zuqc haih hlo nyei sienx Yesu mienh. Jiex liuz wuom nyei leiz mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh yaac haih hlo hnangv nor. Hnangv nor naaic ndau wuov ceix daaih, ceix daaih ndau wuov mbuo ceix daaih oix zuqc ndau wuov dongh hnyouv nyei, gorngv laanh mv haih tengx laanh nor mv haih hlo, laanh oix zuqc tengx laanh, mbuo oix zuqc nyie daaih, nyie daaih mbuo oix zuqc jorm hnyouv daaih. Dongh naaiv aqv, ndau wuov Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux ceix Giduc nyei sin faaux se dongh wuov dauh, dongh wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh bun mbuo daaih, mbuo ceix daaih haih duqv zingh nyeic zoux. Mv zeiz mbuo ganh heuc mbuo ganh zoux oc, Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnangv nor. Mbuo aengx mangc mingh da'faam naaiv ninh gorngv zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Naaiv se buatc norm fangx dunh yunh nzengc. Mbuo buatc haaix zanc yaac nduov maaih haaix nyungc Mother's Day, Father's Day, fai maaih haaix nyungc Valentine's Day fai hnamv nyei hnoi, mbuo buatc maaih fangx, maaih biangh, maaih bun biangh cuotv. Mbuo hiuv duqv biangh se dunh yunh, nzueic. Biangh se nzueic dunh yunh. Hnangv nor hnangv nzengc Giduc bun dunh yunh nyei jauv se hnangv nor nyei. Nduov mbuo zuangv Giduc nzengc aqv, mbuo benx domh mienh nzengc aqv. Hnangv nor nduov mbuo, dongh wuov mbuo benx nduov yiem zuiz nyei jauv wuov, fu'jueiv nyei jauv wuov, zoux haaix nyungc zoux fu'jueiv sic wuov guangc nzengc mi'aqv. Mbuo benx dunh yunh, dunh yunh nzengc aqv oc. Dunh yunh nzengc hnangv Giduc nor wuov. Hnangv nor, hnangv nor naaic Yesu mienh cingx daaih haih hinc Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh nyei njang, bun taux mv sienx nyei mienh haih zieqv duqv. Yesu mienh gengh longx haic, hnamv mienh, maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv mienh nyei hnyouv se hinc hnangv nor, hnangv biangh nor, nqaengc nyei, nzueic nyei, mienh yaac a'hneiv nyei. Gorngv zorqv biangh bun jienv nor, ninh mbuo a'hneiv njiec njiec nyei. Hnangv nor mbuo buatc benx longx nyei jauv. Yie haaix zanc yie gorngv taux naaiv, yie jangx taux daaih taux Meiv Guoqv deic-bung yiem Richmond wuov, mbuo buatc maaih dauh wuov mienh naaic ninh mbuo kouv nyei, m'nzuov lutv-mbaqv, maaih dauh Janx nor, sienx Tin-Hungh nyei Janx, taux daaih mangc mangc, zorqv 100 nyaanh daaih bun. Buatc ninh mbuo yuov lutv-mbaqv zaamc naaic, zuov lutv-mbaqv fu'jueiv naaic, haaix zanc yaac mbiutc cuotv, cuotv mangc nor korv-lienh nor, zorqv 100 ndorn nyaanh daaih bun. Naaic se Yesu Janx. Ninh maaih longx haic, yaac maaih deix mbuo gan jienv jauv mingh ninh guaih yapv, Janx guaih yapv daaih tor mbuo. Hnangv nor, ninh mbuo maaih deix mbuo cie waaic ndau, ninh mbuo yaac daaih tengx mbuo. Janx ndiev Texas, niouv ndau wuov guei liemh nyei cie mingh zong Janx nyei domh ding ndortv daaih, zorc lutv nyei ding ndortv daaih yiem wuov jauv, yiem highway oc, niouv siepv gau, za'naaic njaah guaax jiex daaih zorqv ninh nyei cie ga'ndiev cie ndoqv naaic, ndau wuov baqv tong mingh oc, ndau wuov mv haih mingh aqv. Nzunc Janx yaac ndau wuov jiex jauv, Yesu Janx jiex jauv aengx tengx tor jienv mbuo bieqc jiex laangz hnangv nor. Naaiv se hinc hnamv se hnangv nor nqaengc nyei, mienh buatc zieqv duqv naaic longx nyei oc. Naaic mv maaih haaix nyungc haih zoux hoic mbuo biangh naaic, mbuo buatc hnangv nor. Cingx daaih ndau wuov longc biangh zoux njang nyei jauv oc, laanh hnamv laanh nyei jauv. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov hnangv nzengc Giduc. Giduc naaic ninh se hnamv mienh nyei gorn aqv. Tin-Hungh naaic se hnamv mienh nyei gorn aqv. Nyungc wuov, Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih duqv buatc taux Ging-Sou nyei waac daaih njaaux taux mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei haiz liuz mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei hoqc ei jienv, ei jienv, ei jienv Ging-Sou nyei waac bun mbuo, bun mbuo wuov maiv ndortv jaax, sienx Tin-Hungh daaih maaih jaax-zinh nyei nyungc hnangv nor. Wuov mangc mingh da'nyeic kang oc. Da'feix ninh gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. Mbuo benx domh mienh nyei liuz aqv, mbuo zuangv Giduc benx dunh yunh hnangv Giduc nor, hnangv domh mienh nor, mbuo biaux ndutv mv deix mbiungc nziaaux naaiv. Mietv mingh mietv daaih, buonc mingh buonc daaih, se yiem wuov koiv nyei mbiungc nziaaux wuov daaih beiv taux jaav doz-leiz nyei mienh. Mbuo haih hingh jiex nzengc, dongh mbuo hoqc hiuv Ging-Sou, mbuo jorm hnyouv faaux, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc naaiv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc. Jaav leiz nyei mienh njaaux nyei jauv naaic mv taux mbuo, nduov mv zuqc mbuo. Mbuo mengh baeqc mi'aqv. Ninh mbuo yietv gorngv mv doix Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo yietv caux mbuo nziaauc gorngv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv sienx fim nyei jauv, ninh mbuo ganh nyungc mi'aqv. Hnangv nor naaic ninh mbuo nduov mbuo gan ninh mbuo hnangv oc. Hnangv nor mbuo njaaux mv deix zoux mv deix mbungh mbienv nyei jauv naaiv, buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih naaiv, mbuo mv zuqc gamh nziex nyei aqv. Hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv Yesu hnangv haaix nor. Yesu se gorngv zien waac. Yesu se hnamv mienh nyei waac, mv nduov mienh, mv gorngv-baeqc. Hnangv nor Yesu mienh naaic mv kuv gorngv-baeqc. Yesu mienh naaic oix zuqc gorngv waac zien nyei, gorngv haaix nyungc naaic oix zuqc gorngv zien waac. Hnangv nor nduov haih ceix jienv faaux. Gorngv mbuo yietv gorngv-baeqc naaic, mienh mv sienx mbuo aqv. Gorngv-baeqc naaic Tin-Hungh yaac nzorng, mbuo yaac nzorng. Haaix dauh gorngv-baeqc mv gorngv waac zien hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv waac zien se yiem Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv daaih. Mbuo baamh mienh se zuiz-mienh, mbuo gorngv waac mv zien. Hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv haaix dauh gorngv waac mv zien, jaav nduov mienh gan nor, nduov mienh gan ninh mbuo nor, mbuo oix zuqc hiuv naaiv ndaangc, mietv mingh mietv daaih wuov, hnangv nor naaic mv zien. Bun mbuo oix zuqc gamh nziex, bun mbuo oix zuqc hoqc hiuv hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo wuov oix zuqc sienx Tin-Hungh daaih, mv zeiz da'faanh gorngv Tin-Hungh nyei mbuox hnangv zuqc zeiz aqv, mv zeiz. Se ninh mbuo aengx maaih gorngv-baeqc nyei jauv nduov mbuo cuotv bun nqoi doic la'haaix, yiem wuov jiu-baang hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv yiemc Ging-Sou se bun mbuo mengh baeqc taux mv zien wuov jauv wuov, bun mbuo benx domh mienh nor mbuo hiuv duqv naaic mbuo mv zuqc gamh nziex naaic hnangv nor. Da'nyeic kang houv dauh, da'nyeic kang houv dauh gorngv longc Tin-Hungh nyei hnamv gorngv zien waac ni. Mbuo mv zuqc mienh nduov mbuo, mbuo gorngv zien waac, mbuo dongh wuov sienx longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, longc Tin-Hungh nyei waac laanh zorc laanh fai laanh njaaux laanh, laanh hnamv laanh, zoux ei Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuo doqc. Ninh gorngv, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuh jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv nzengc Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh ni. Hnangv nor naaic nduov wuov, Tin-Hungh nyei hnamv yaac haiz yiem Ging-Sou, zien waac yaac haiz yiem Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou nor, mienh nduov mbuo. Gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou nor, mienh nduov gorngv haaix nyungc naaic mbuo daaih gengh. Dangh ninh mbuo aengx gorngv jaa deix naaic, ov, hnangv nor, naaic mbuo aengx mingh fatv deix. Dangh nor mienh gorngv gorngv nor, meih mingh ndo jienv ndo jienv mingh nor, meih mv haih hluotv kuotv daaih. Mienh dorh jienv meih mingh mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic ninh mbuo ceix daaih, haaix nyungc naaic gorngv mbuo butv baengc yaac zeiz, meih butv daaih meih mv lorz ndie-sai nor, meih butv ngaih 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 nor, meih nyei baengc hniev hniev jienv mingh. Hnangv nor naaic, mingh taux ndie-sai wuov aqc duqv zorc mv longx aqv. Fih hnangv nyei mbuo sienx Giduc mienh naaiv, gorngv mbuo mv lorz longx hiuv Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac nor, mienh nduov mbuo naaic gunv zoux, gunv nitv fatv nitv fatv nor, mbuo aqc duqv da'nqaang, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv mi'aqv, mingh dorngc jauv mi'aqv. Hnangv nor mingh dorngc jauv maaih deix mingh duqv go haic, mv haih da'nqaang hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc hiuv taux wuov, daaux nzuonx oc, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien. gorngv zien hnangv, mbuo mv dungx gorngv-baeqc. Hnangv nor ei diuh diuh jauv daaih wuov, hlo daaih benx domh mienh. Domh mienh se gorngv zien waac. Fu'jueiv naaic guaih gorngv, mbuo yaac haih nduov duqv nyei gorngv-baeqc. Fu'jueiv naaic gorngv waac mv zien. Hnangv nor naaic gorngv haaix nyungc naaic, oix zuqc gorngv domh mienh waac nyei hlo daaih, zuqc gorngv zien waac se yiem Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Hnangv nor mbuo aengx mangc ninh gorngv Giduc gunv jienv sin zaangc nyei, Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc bun sin daaux duqv horpc, yietc hlamh yietc hlamh bangc nyatv gapv jienv, bangc nyatv gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc bun sin daaux duqv horpc, bun sin daaux duqv horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiex daaih. Naaiv se longx haic bun mbuo mangc mv diuh jouh. Jouh naaiv gorngv mbuo mv zeiz daaux duqv horpc nor, ninh mv wuonv. Gorngv mbuo daaux duqv horpc, jaan daaux jaan, nyatv daaux nyatv, bangc, meih bangc yie, yie bangc meih, daaux jienv, ninh daaih benx yietc diuh jouh, zungv mv zuqc zuangx caa. Ninh zuangx i norm dongc faaux daaih ninh daaux daaux gapv gapv jienv ninh benx yietc diuh jouh wuonv haic nyei, nduov bun cie jiex duqv aqv. Hnangv nor, naaiv se wuov mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo benx Ziouv Yesu nyei yietc norm sin nyei mienh, juangc norm sin nyei mienh. Laanh bangc laanh, hnangv jaan daaux jaan, nyatv daaux nyatv, bangc yietc hlamh yietc hlamh daaux jienv, gapv jienv ceix ganh jiex daaih. Bun mbuo bangc Ziouv Yesu ceix mbuo ganh faaux daaih. Hnangv nor nyei, Yesu oix mbuo hnangv nor, jiu-baang mienh se oix zuqc hnangv nor nyungc. Gorngv mbuo mv maaih, meih yietc diuc hnyouv, yie yietc diuc, meih mingh zoux ganh diuh jouh ziangx nyei fai? Meih haih mingh gapv jienv zoux daaih hnangv nor nyei fai? Mbuo mangc daav za'eix jaax jouh mv daan hnangv nor oc. Mbuo buatc ndau wuov Lake Washington ninh ganh maaih diuh fih hnangv nyei mv hnangv nor. Mbuo mangc naaiv, mbuo dorh nzung naaiv ninh mbuo longc maaih mbu'ziex nyungc, maaih buo nyungc. Buo nyungc naaiv ninh mbuo maaih hnyouv eix leiz bun mbuo yietc zungv ceix faaux. Maaih dauh ninh oix zuqc longc buo norm dongc, maaih dauh ninh longc norm dongc hnangv. Ninh mbuo mangc hnangv nor naaic wuov, juangc jienv ceix faaux Giduc nyei sin se longc mbuo nyei za'eix oc, longc za'eix faaux gu'nguaaic daaih yietc zungv ceng Tin-Hungh. Nduqc norm microphone hnangv. Mv baac ga'ndiev mbuo buatc maaih buo, maaih zaux, maaih buo norm, maaih norm yie haiz caengx duqv nyei, yie haiz henv deix nyei. Hnangv nor yie caengx jienv faaux. Mv baac maaih dauh gorngv, hnangv mbuo zuqc maaih buo dauh. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Hnangv nor daaih nduov juangc jienv jiu-baang naaic hlo nyei, juangc jienv ceix faaux Giduc nyei sin, benx yietc diuh jouh. Eix leiz se hnangv nor nyungc wuov. Bun mbuo haih bieqc hnyouv taux horpc fim nyei jauv ceix faaux se hnangv nor. Mv daan ceix faaux hnangv nor, hnangv liemh mbuo ganh yaac ceix faaux mbuo ganh henv faaux daaih nyungc wuov. Mangc da'nyeic kang oc. Da'faam norm hoc-dauh, laanh oix zuqc tengx laanh zungx qaqv. Maac nyei, mv deix Ging-Sou naaiv mbuo haiz maac nyei. Laanh oix zuqc tengx laanh zungx qaqv. Gorngv mbuo mv zungx qaqv, laanh mv tengx laanh, laanh mv daix laanh nor, mbuo ndoqc mbuo ganh mv maaih qaqv, mv haih zoux haaix nyungc zoux mv cuotv. Mbuo mangc ninh mbuo janx zoux fangx daaih camv nyei, juangc jienv tengx zungx qaqv oc. Mv gunv ndiev miuc maengx lomc siex fai maaih naang nyei fai oc, mv baac mbuo mingh duqv nyei nyuoqc. Nduov wuov mbuo da'faanh mienh yietc zungv naaic, nduov wuov meih tengx yie tengx meih naaic nor daamv hlo aqv. Mbuo lunx deix mv baan nor mv hiuv duqv gamh nziex, yie mbuo gox deix mv baan naaiv gamh nziex gau. Loz-hnoi mbuo yiem wuov ndeic-liuh wuov gorngv, maaih deix mienh gorngv janx-daic gouv haaix gorngv gorngv nor, za'naaic ziangh muonz gamh nziex mv njormh aqv. Hnangv nor naaic nduov wuov, hnangv zanc mbuo buatc fangx naaiv, naaiv nduov mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv sienx daaih mv baac mbuo haiz mv maaih สามารถ, mv maaih haiz hnangv jangx mv maaih qaqv, mv maaih haaix nyungc hnyouv qaqv nduov wuov zoux haaix nyungc gong nor, mv baac maaih yietc dauh dengv nor mbuo ziouc haiz maaih hnyouv qaqv henv aqv. Yie aengx dengv, meih aengx dengv nor, yietv dengv daaih benx guanh aqv. Benx guanh naaic mbuo ziouc haih mingh duqv aqv nyungc wuov. Hnangv nor ceix daaih yie haiz oix maaih hnyouv gorngv waac orn mbuo jiu-baang doic zoux haaix nyungc naaic, mbuo buatc mbuo nyei bieiv zeiv jiez sin daaih zoux nor, meih mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc jiez sin daaih dengv meih mbuo nyei bieiv zeiv. Ninh mbuo aengx yietc nyungc dongh hnyouv gorn ninh mbuo mbenc ziangx nyanc hopv. Cingv mienh hnangv Ziouv Yesu ninh mbenc ziangx nyanc hopv daaih heuc ninh nyei bou mingh cingv kaeqv daaih bieqc cing-jaa yinh nyanc hnaangx wuov. Dongh hnyouv gorn hnangv nor, dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh naaic ninh mbuo mbenc nyanc hopv, mbenc nyanc hopv, ninh mbuo lorz nyanc hopv kuv nyei zouv daaih heuc mbuo mingh nyanc. Ih hnyangx mv daan wuov lingh wuonh nyei nyanc hopv hnangv, ih hnamv daaih wuov mbuo nyei orqv sin nyei nyanc hopv yaac ninh mbuo oix nyanc longx deix nyei. Wuov naaiv se gorngv taux beiv taux, beiv taux dongh hnyouv nyei jauv lorqc, beiv taux dongh hnyouv nyei jauv. Liuz nor, mbuo hiuv duqv ninh mbuo mbenc ziangx nyanc hopv heuc mbuo mingh nyanc nyei. Mbuo mv mingh nor, mbuo hnangv, ninh mbuo hnangv nor mbenc gorngv mv maaih mienh nyanc. Mbuo hiuv duqv Yesu naaic zinh ndaangc, Yesu naaic ninh mbenc, ninh gorngv mbenc ziangx nyanc hopv heuc ninh nyei bou mingh cingv kaeqv daaih nyanc. Maaih deix gorngv, Aav, yie kuv longc jienv auv. Meih gunv nzuonx mingh mbuox meih nyei ziouv, laengz zingh camv aqv, longx aqv. Yie kuv longc jienv auv, nziex gaengh haih mingh. Dauh ninh tuix zingh waac ninh hnangv nor, ninh gorngv ninh longc jienv auv. Maaih dauh ninh gorngv, Aav, yie laengz zingh aqv. Meih gunv nzuonx mingh mbuox meih ziouv, yie maaiz duqv i doix ngongh daaih. Oix mingh mangc gaax ngongh hnangv haaix nor laih lingh. Ninh tuix zeih mi'aqv, mv mingh. Maaih ziex nyungc nduov wuov, ninh heuc naaic nduov wuov maaih ziex dauh nduov wuov tuix zeih mv mingh. Hnangv nor naaic nduov wuov fih hnangv nyei nyuoqc, ih zanc naaiv mbuo zuqc mienh mbenc ziangx nyanc hopv heuc mbuo mingh lingh wuonh nyei jauv. Mbuo oix hnangv nor tuix zeih ih hnyangx, mbuo mv longx fai? Mv longx nor gengh mv haih mingh lorqc. Mv longx nor, oix zuqc yiem biauv. Yie gox haic aqv, butv jienv baengc mv haih mingh, gunv yiem biauv. Mv baac yie henv nyei, yie yangh duqv jauv nyei, yie ok nyei, m'deix nyanc nyei, yie gorngv nyei, mbuo horpc zuqc horpc fim dongh eix nyei hnangv ih zanc norm fangx nor, laanh dengv laanh aqv. Wuov mbuo mv dungx huin nqaang mangc nqa'haav nqaang aqv. Ninh mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Mbuo buatc ninh mbuo huin nqaang nyei fai? Ging-Sou gorngv mangc dingc wuov ndaangc mingh hnangv. Mbuo mv dungx huin nqaang mangc nqa'haav. Nqa'haav naaic mbuo nyei loz-maengc nyei jauv hnangv. Mbuo benx siang-mienh daaih mbuo oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh nyei. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou, Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo ndau wuov, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Zeiz nyei fai? Yie buatc mbuo dongh hnyouv deix nyei, hnangv ih zanc mbuo zoux nor, mv dungx namx. Mbuo domh nzoih juangc jienv mingh haaix ndau, domh nzoih juangc jienv mingh, juangc jienv dengv, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo hnyouv qaqv henv faix daaih, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc hnangv nor nyungc wuov. Hnangv naaiv aengx mangc da'nyeic kang. Da'nyeic kang, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Mv dungx lueic. Zoux ga'naaiv, wuov, mv dungx lueic. Naaiv jangx mbuo gorngv mbuo mv gaengh setv oc. Yie mangc wuov da'faam kang oc. Da'faam kang, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo tov meih mbuo oix zuqc kuinx mienh lueic mienh, oix zuqc tengx daamv faix nyei mienh zungx daamv, oix zuqc tengx mau nyei mienh, yaac oix zuqc longc noic daaix zuangx mienh. Mbuo buatc kuinx mienh, mbuo daaih longc Ging-Sou kuinx, longc noic yaac longc Ging-Sou nyei waac, longc hnamv. Maiv mangc Yesu hnamv mbuo. Fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv Yesu se mbuo nyei wuov yietc norm mba'nziu oc, ziepc nzaangc jaax yietc norm mba'nziu. Mbuo longc mv deix naaiv yietc zungv Ging-Sou nyei waac nyei, mbuo mv zeiz longc hatc maaz oc. Mbuo mv zeiz longc hatc maaz wuov kuinx mienh. Meih mv mingh nor, yie ngaatc jienv nyaah njaaux meih fai nor, wuov mienh yaac mv muangx aqv. Mbuo oix zuqc gorngv waac, Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei hnamv orn mienh oc. Laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh. Meih orn dongh haaix dauh nitv fatv deix meih wuov, meih haih orn duqv ninh hnyouv, ninh haih nduov zipv meih nyei waac nor, mbuo aengx duqv deix. Hnangv nor meih orn yie, orn meih naaic nduov, yietc zungv maaih qaqv nyei henv faaux daaih, zoux haaix nyungc dongh diuc hnyouv nyei mingh haaix, yietc zungv mingh nyei hnangv nor nyungc wuov. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun yietc norm mba'nziu mbuo se hiuv duqv Yesu nyei mba'nziu, yiem wuov ziepc nzaangc jaax, yiem wuov Ging-Sou nyei waac, bun mbuo nduov, bun mbuo nduov, maiv dungx, nduov tov mbuo nduov, oix zuqc kuinx, kuinx laanh kuinx laanh wuov, mv dungx nduov wuov douh mbuo ganh duqv longx fai mienh mingh baac yie ganh nduqc dauh yie mingh aqv, zeiz nyei. Mv nyungc yaac mingh duqv nyei. Mbuo henv, mbuo maaih qaqv, mbuo mingh duqv. Mv baac ninh mbuo mv mingh naaic, mbuo zuqc daix. Ni oix zuqc kuinx, oix zuqc daix, longc noic daix. Daix se oix zuqc gorngv waac longx deix, bun ninh mbuo domh nzoih bieqc hnyouv doic nyungc wuov. Nor naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, se bun mbuo haih bieqc hnyouv naaiv nor, bun mbuo laanh zipv laanh nyei waac, liuz mbuo zoux haaix nyungc yaac mv aqc, zoux haaix nyungc yaac mv aqc aqv, weic zuqc mbuo maaih camv nyei, camv nyei horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei nyungc wuov. Hnangv nor taux nqa'haav laai, nqa'haav laai mbuo buatc Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo dauh dauh mienh naaiv Tin-Hungh haih heuc mbuo. Tin-Hungh heuc mbuo se bun mbuo oix zuqc za'gengh muangx Tin-Hungh. Gorngv meih zien zien nyei, zien zien nyei wuov Tin-Hungh heuc meih daaih nor, meih oix zuqc hnangv ih zanc nor oix zuqc gan jienv Yesu nyei. Yietc hnamv daaih dongh jieqv dauh nor nziex Yesu aqv. Mbuo oix zuqc hnangv mienh gorngv heuc longc telephone heuc fai mingh ngaengv gaengh heuc nyungc wuov, wuov mv yiemc Ging-Sou nyei fangx zeiv se buatc cuotv daaih hnangv nor, bun mbuo mv yiemc Bide, 2 Bide 1 zaang 10 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Naaiv se 10 eix naaiv, za'gengh hnangv nor nor mbuo benx za'gengh bun cing aqv, Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv, yietc liuz yaac mv ndortv. Gorngv mbuo gengh hnangv nor zoux, mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaiv maaih ziangh hoc mbuo haih ndortv nyei. Gorngv mbuo mv ziepc zuoqv sienx, Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv baac mbuo mingh lorz baamh gen, mbuo bun Tin-Hungh nyei mbuox ndortv, mv bun Tin-Hungh nyei mbuox njang-laangc, mbuo ganh yaac ndortv caux jienv. Hnangv nor naaic Tin-Hungh heuc mbuo daaih mienh naaic hnangv nor, gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nor, mbuo yietc liuz yaac mv ndortv aqv. Hnangv naaic, 12 yiemc ninh gorngv, 11, mingh wuov kang oc, nqa'haav laai wuov kang naaiv, hnangv nor benx 11 yiemc wuov ninh gorngv, Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Gorngv mbuo wuov ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, mbuo zoux dongh wuov Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh nyei nyungc zeiv wuov, yietc liuz yaac mv ndortv. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Yiem naaiv Ging-Sou, Bide Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh laengz bun mbuo, gorngv mbuo zoux se wuov la'nyauv nyei, jaang ngaengc nyei, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, wuov zoux se wuov la'nyauv nyei jauv maaih yiem jienv mbuo nyei maengc fai, zoux se la'nyauv deix jiu-baang nyei fai nor, mbuo haih ndortv, mbuo haih ndortv. Maiv gunv Tin-Hungh heuc mbuo daaih mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih ndortv. Hnangv nor naaic, wuov gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac, muangx mbuo nyei bieiv dorh mbuo fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo jorm hnyouv zoux nor, wuov Tin-Hungh ziouc bun mbuo maaih leiz bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, yietc liuz, yietc liuz nyei guoqv wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo sienx mv zeiz sienx yiem naaiv baamh gen longx hnangv. Mbuo sienx duqv yietc liuz nyei maengc, zeiz nyei fai? Yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei Tin-Hungh njaaux nyei waac, mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv zeiz sienx daaih mbuo zoux se ei mbuo ganh nyei hnyouv naaic, mbuo nyei loz-maengc naaic mv haih mingh tin-dorngh nyei. Hnangv nor Ging-Sou cai njaaux mbuo oc, njaaux mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv haaix nor zoux naaic, mbuo zuqc ei. Hnangv nor wuov, Ging-Sou nyei waac se mbuo naaiv hnangv, mbuo daux gaux diqv dien oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic.